Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer inmenso pa nos sea atrobe hunto cu bosan y comparti un ora mas di entretenimento y tocando temanan cu sigur ta di interes grandi pa nos teleaudiencia. Nos invitado awe es señor Luigi Faneyte. Señor Faneyte manera nos sa a corre un campaña feroz durante di e proceso di promocion di campaña electoral mas reciente pa Partido Comun. Despues ta tin cierto desaroyo cu ta interesante, aunke esey no ta e topico precies cu nos a bin pa papia, pero mi ta kere cu hopi di nos televidentenan ke sa un tiki mas kico a pasa den Partido Comun, señor Faneyte. Bon, ta asina cu mi a dicidi, esey ta un decision cu mi a tuma. pa distansiá mi mes i duna e partido espasio pa e mes por laga nos bisa deliniá e kaminda ku despues di elekshon e partido ta kere ta kuminié mas mihó. Esei ta loke ku mi ta bisa, anto di mes mi persona ta keda si aktivo politikamente, ma bisa tambe mi ta keda aktivo komo analista polítiko. Komo economo profesional ku mi ta empresario individual i tur persona òf tur grupo ku ta kere ku mi por duna un aporte pa saka e pais sigur na e momentunan aki for di e debakle sosial den kua e ta, for di e buraku economico finansiero for di kua e pais ta awor aki. Lo mi ta dispuesto na duna mi granito pa loke ku ta trata esei. Ya. Ami ta un persona ku mi ta respetá e posicionamento ku kualke invitado ta asumí. Sin embargo, den e búskeda kisas un tiki mas di identifiká e situashon aktual pa loke ta trata e lucha ku nos a ripará riba media sosial, etcetera, ku señor Fanete a sigui. E tabata asuntunan di tipo personal, partikular entre membresia òf tabata un kuestion di ideologia ku a obligá ku señor Faneyte a disidí di tuma? Bon, ami bisa e ideologia ku mi mes a bin ta propagá den e partido, esei mi ta keda mantené tambe. Pues esei ta enserá ku tur persona, tur grupo, tur invershonista, tur empresario ku ta keda kere di ideologia i ta kreyendo ainda den ideologia i sigur esunnan ku a depositá nan konfiansa pa esei riba e partido, riba mi persona ku nan tur ta willing pa join anto rei si tin sufisiente interes pa loke ku ta trata esei semper bai por kuminsá komo un movemento no nesesariamente mesora komo un partido polítiko i den transkurso di tempu mirando desaroyonan nos ta wak e ora ei e interes tambe si e movemento ei despues por bira un partido politico si of no pa participa Partido Comun a sigui? na un siguiente eleccion. Mi ta supone cu Partido Comun a No tin contacto mas cu No, no, no. membresia? Na e momento cu mi a entrega mi retiro, anto cu mi a distancia mi mes for di e partido, practicamente ya, mi a sigui mi propio caminda, e partido tambe mi ta supone a sigui su propio caminda, si. Ya, ya. E tabata dificil pa pa tuma un decision asina, pasobra nos a mira cu cu señor Faneyte a a brasa un oraño di curason. E ora mi ta papia di oraño mi ta papia di e Partido Comun como tal. Di un dia pa otro bisa mi mi ta bay Bon, ideologia ta mi ideologia, ke men di esey den discusion, ke men di esey ta los for di ki color practicamente e pensamento. Ku mi a bin ta trese i mi a bin ta propagá tambe tantu den e partido pero durante e kampaña ku a ser ribá tambe ta ku mi ta keda un persona ku ta kere ku Kòrsou sigur den e momentunan aki no por surpasá òf no por sali for di e situashon aktual den kua e ta sin e ayuda di Hulanda. Esei ta lòs for di un futuro. Kaminda pa garantisá e prosperidat di e pueblo di Kòrsou. Mi ta kere ku Kòrsou mester buska afiliashon, lasonan muchu mas estrecho ku Oropa i di mes tambe ku Hulanda i ta esei ta loke mi ta keda para p'e tambe. Señor Fanete, e resultado di elekshon, e kantidat di votadónan ku tanto señor Fanete komo Partido Komun a haña, Ki, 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 Ki bo ki konklushon bo a saka di dje? Ki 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 eksperensia a duna bo? Bon, pa kuminsá e partido saka 2241 voto, di kua mi mes a saka 1595, kasi 1600 voto, pues dos tersio di e votonan di e partido mi persona komo lider polítiko a akapará. Pa loke ku ta trata e resultado di elekshon, esei mi a bisa tambe, e pueblo a skohe enfatikamente pa kastigá e gobièrnu anterior. Pues pa e partidonan ku ta forma parti di e gobièrnu anterior, esei ta unu, i di mes tambe pueblo a vota pa kastigá tur loke ku e gobièrnu anterior tambe por a regla òf su trabou e loke e palabrashonnan ke por hasi ku Hulanda, mirando tambe e promesa ku e partidonan ku a gana òf ku a sali viktorioso for di e elekshon último a bisa ku nos ta bai pa algu mihó di mes renegoshá òf kita for di mesa pa algu mihó ku e gobièrnu anterior a hasi. Pues esei tabata un desishon ku e pueblo a tuma, un señal di kastigu pa loke ta trata e gobièrnu anterior, enton di mes tambe tur loke ku práktikamente nan a areglá. Si e ta un, laga nos bisa, un desishon emoshonal, no emoshonal òf rashonal si òf no, esei di mes mi ta lag'é mei mei, pero ta esei ta resultado di e elekshon. Ya. Tin un gran kantidat di hende na Kòrsou ku sigur ta pro un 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 relashon kisa mas serkano ku Hulanda. Tin un kantidat di hende ku te asta mi por bisa pa falta di informashon lo a vota pa un laso mas estrecho of mas direkto ku Hulanda. I tin un otro grupo ku kisa por a keda konvensé a base di un mensahe mas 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 profundo. Kiko señor Faneyte ta pensa ku no a duna un asiento na Partido Komun? Mucho tiki tempo di di promoshon of ke bo ta pensa? Tin diferente faktor. Di mes mi ta kere faktor mas importante ta e echo ku aseptashon kon ku bai bin nos ta un pueblo ku ta tin problema tòg pa aseptá sierto realidatnan. Den e kaso aki e realidat ku tin awor aki riba mesa ta ku Kòrsou manera mi a bin ta bisa kaba su so no por sali for di e situashon aktual. Kòrsou mes a aserká Hulanda pa un ayuda i mi ta kere tambe e tempu ya nos a bisa nuebe luna ounke nos a duna hopi informashon pa loke ku trata di ser un kampaña intensivo pero pa bo presentá esei anto di mes tambe pa bo konfrontá e pueblo ku e realidat ei e ta tuma su tempu. Nos a mira den pasado tambe por ehèmpel partido di un eks politiko defuntu tambe ku ta tempu a tuma pa el a yega práktikamente kaminda e partido a yega te ke despues e partido a muri atrobe. Pues e ta eksigí un invershon di energia, di tempu, bo tin ku keda informá i konsientisá e pueblo pa loke ta trata esei. Esei ta loke mi persona tambe a skohe despues di elekshon enfátikamente pa keda informá i konsientisá e pueblo, keda den kontakto ku e pueblo i ta esei ta loke ku mi a bin ta hasi tambe despues di elekshon, sigur despues ku mi a rekuperá di ya di covid, pasobra kon ku bai mi tambe a wòrdu infektá durante e elekshon p'esei, pero manera mi a rekuperá mi a bin ta keda duna oido òf duna atenshon na e aserkamentunan ku mi a keda risibí mi persona e tempu ei komo lider polítiko di partido, pero despues tambe awor aki komo analista polítiko, ekónomo, profeshonal, akadémiko i empresario individual. Pues, pasobra mi ta keda kere ku únikamente ku informashon, konsientisashon bo por logra bo meta estando den kontakto regularmente ku e pueblo votadó. Ya. Ban pone un banda e pasado i ban drenta den loke nos a bin pa papia. A yega un karta. Ku kisas importante, señor Faneyte a kaba di menshoná, e ta analista polítiko, e situashon, e legalidat, e basamento dje karta, mirando ku el a ser mandá pa dos parlamentario ku apenas a kaba di huramentá, pero nan no ta gobièrnu, nan ta forma parti di un parlamento sí, aunke mi ta kere ku e karta a bini for di señor Knops komo representantenan di e partidonan ku kual el a kombersá telefónikamente òf digitalmente resientemente, mi no sa, esei ta un un espekulashon di mi parti. Nos a kombersá poko dia pasá i ata mi kontesta, pero ke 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 señor Faneyte ta saka komo konklushon di tur e senario aki, di e karta i di e kombersashonnan previo? Bon, mi tin ku bisa ku praktikamente despues di elekshon diesnuebe di mart e propio lider polítiko di e dos partidonan mas grandi ku di mes tin intenshon pa traha huntu pa forma gobièrnu, Nan mes kaba un di aprel a sinta na mesa ku señor Knops. Pues na e momento ei parse no tabata importante si ofisialmente nan tabata nombrá parlamento òf ku ofisialmente nan gobièrnu, e kabinete, pues e konseho di minister a sinta si òf no. Pues nan a sinta, no hende a obligá nan. A base di esei mes nan mes a tene korespondensia ku señor Knops. 19 di aprel i 26 di aprel. Despues nan a bolbe sinta ku señor Knops 30 di aprel. Despues di esei nan a manda un karta pa señor Knops 5 di mei i di mes señor Knops a kontestá e korespondensia òf kontestá e kartanan 14 di mei ei ku tabata djabièrnè último. Anto rei pues diripiente awor pa konviniensia Ofisialmente nos no ta den gobierno mas of nos no ta formando gobierno ainda. Pues enton ri si esei no tabata konta for di e prome instansia ku a sinta huntu un di aprel, awor aki si pa konviniensia mirando kiko ta e mensahe ku e karta trese, anto ta bin ku un posishon asina pero sin base pasobra nos tur sa ku e kosnan ei ta gewoon simplemente weganan politiko. Señor Knops komo representante di gobièrnu hulandes, kon ku bai beta sekretario di estado, su partido ta kontinuá den e gobièrnu nobo. E tres partidonan ku a forma e gobièrnu anterior, tur tres ta keda forma e gobièrnu ku ta bini, ku ta VVD, CDA, D66. Señor Tromp ta miembro di CDA, CDA ta keda forma Koalishon di e gobièrnu nobo di Hulanda pues señor Knops ku hopi probabilidat ta keda den e funshon tambe di sekretario di estado pa loke ku ta trata asuntunan interno òf asuntunan di reino i e sosten ku e tin di e gobièrnu hulandes ta amplio. E ta esei ta loke mi a bin ta bisa tambe e posishon di gobièrnu hulandes pa loke ku ta trata Kòrsou i sigur tambe pa loke ku ta trata e paisnan den Karibe di Reino. Ta un posishon e ta. Hulanda pa loke ta trata esei konosé kontinuashon di gobernashon, kisas kontrali na e echo ku ta Kòrsou kaminda kada kuater aña ora partido kambia e politika òf e maneho ta kambia. Pues nos no konosé kontinuashon ku Hulanda si konosé den gobernashon. Ya. Awor e valides di e dokumento ei E por ta un wega polítiko den e sentido ku bo puntra mi, mi ta kontestá bo. Exactamente. Pero kon ku bai bin ta un karta ku ta bini ku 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 stèmpel di gobièrnu hulandes, Sí, ku absoluut. firma di un funshonario di alto nivel i ku e tin un mensahe den dje. Kiko realmente nos komo Kòrsou mester hasi awor aki? Sí, sí. Mi ta kere e karta di mes ta papia palabra hopi kla. E karta ta bin di Ministerio di Asuntunan Interno i Relashonnan di Reino, pues ta un karta di gobièrnu hulandes e ta. Loke ku gobièrnu hulandes a manda informá di mes e partidonan ku ta bai forma e gobièrnu nobo. Entretanto nan huramentá kaba, nan ta den parlamento, pues nan ta den koalishon kaba den parlamento. Ta ku e bala ta awor aki seka nan, ku e desishon ta seka nan es ku nan ta kontinuá ku e palabrashonnan ku a ser, laga nos bisa, akordá kaba 31 di òktober, un di novèmber aña pasá, sea nan ta kontinuá ku e palabrashonnan ei Òf nan ta bisa nan no ta kontinuá mas ku e palabrashonnan ei, anto rita di mes na gobièrnu di Kòrsou kiko pasa despues. Lógiko, esei ta loke e karta tambe ta bisa, ta palabrashonnan ku boluntariamente, libremente nos gobièrnu, gobièrnu di pais di Kòrsou a bai di akuerdo kuné, anto den esei no ta importá partido, gobièrnu di Kòrsou a bai di akuerdo kuné. Anto huntu ku esei e ora ei di mes bo a bai di akuerdo ku e kondishonnan tambe pa bo haña e ayudo finansiero ku bo mes a aserká Hulanda p'e i dado momento si bo bisa mitar kaminda mi no ke e ayudo finansiero ei mas anto e ora tin problema ta stòp e ayudo finansiero pero si konforme e palabrashonnan pasobra ta botá tambe den e konsepto di e lei ku Bo mester paga bek si e ora ei e loke ku te na e momento ei Hulanda a duna bo pasobra di mes ta un fiansa shen por 0% i kontra di sierto kondishonnan palabrashonnan si bo kumpli ku nan anto e ora ei nan por evaluá òf nan por konsiderá pa duna bo parti di e fiansa ei den forma gratuito. Pero di mes si bo no kumpli ku e palabrashonnan kompleto, anto e ora ei na e momento ku bo ta bisa mi ke stòp, bo tin ku paga bèk si e loke ku Hulanda a fia bo i ta esei ta loke e karta ta bisa ku Kòrsou e ora ei den ménos ku un aña, aprel otro aña, mester paga bèk 333,5 mion euro, ku ta algu mas ku 700 mion florin bèk. I di mes tambe Kòrsou no ta haña invershonnan boluntario, ta invershonnan ku Hulanda mes lo a hasi den enseñansa pa 29,5 mion euro i tambe den ekonomia di Kòrsou pa 20 mion euro i e fiansa ku Kòrsou risibí previo di e pandemia covid tambe Kòrsou òf gobièrnu di Kòrsou mester paga bèk. Mirando e situashon finansiero aktual den kua Kòrsou ta awor aki Kòrsou no ta den estado di paga e sena ei bek. Esei ta un realidat. Pues Hulanda manera bo a bin ta bisa ta simplemente negoshi. Palabrashon ta palabrashon, den e momento ku bo bai di akuerdo ku e palabrashon ta pasobra bo bai di akuerdo ku e pakete kompleto. Si mitar kaminda bo ta disidí, no, mi no ta di akuerdo pa ki motibu ku ta ku e palabrashon, Hulanda ta bisa no ta problema, nos ta par'é, bo no ta haña yudansa mas di mes pasobra palabrashon a para, pero e loke ku baña tin na momento ei, esei bo tin ku paga bèk. Anto e ta e ta e ta simpel pa loke ku trata esei, no tin un aspekto emoshonal i mi ta kere no ta kombiní tampoko awor aki nun hende mirando e seriedat di e situashon den kua pais, pueblo di Kòrsou ta. Ku awor aki nos mester tin seriedat tambe pa atendé politikamente ku kosnan serio. Pues mi ta kere hunga ku emoshon awor aki di pueblo, hasi politika sin base no ta yuda ku e kousa. Kòrsou pa fin di e luna aki ya kaba ta bai haña un eskases pa loke ta trata su likides. Kòrsou si e no kumpli ku e kondishonnan ku Hulanda buta p'e di tres transh. Aña pasá lo no sigui haña sèn despues di yüni i e ora ei ta nos mes mester bai wak kon nos ta bai hasi pa keda tene e pais aki kabes riba awa. Esei ta e realidat. Ya. Promé ku nos sigui ku e parti di loke a keda anunsiá, e situashon ta ashonan ku nos ta nos ta analisando un posishon ku dado momento nos no por tin un konfiansa total den dje pasobra tin un gobierno ku ainda no a sinta, tin un gobierno demisionario, tin un parlamento ku a kaba di kuminsá su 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 periodo di sesionnan, entre nan tin parlamentarionan nobo ku mester haña e drive ainda. Mi ta kere ku tin diferente faktor ku ta importante pa nos tene kuenta ku nan promé ku nos analisá e gravedat òf no di e situashon ku nos ta den. Promé ku nos pensa, señor Faneyte, di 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 nos analisá un tiki e e superfisialmente, pasobra mi no tin niun idea di e kontenido di e plan B ku señor Cooper a menshoná na diferente okashon. Ki otro alternativa meimei di loke nos. por mira, si nos hasi un helicopter view, manera nan ta bisa awor aki, tin e coho, e leynan ku mester wòrdu introdusí pa hasi e coho bira funshonal, i esei aparentemente no ta bai dor. Ki otro alternativa promé ku e plan B tin entre Kòrsou ku Hulanda? Bo, no tin otro alternativa. No tin mas alternativa. No, esei ta loke ku mi a bin ta splika for di aña pasá sigur desde komienso di e kampaña, e tempu ei pa e partido kel entonces di kua mi tabata lider polítiko, mi a bin ta pidi pa buta e plan alternativo riba mesa. E partidonan ku ta bisa ku nan tin un plan alternativo, mi a bin ta pidi dies luna largu bo a but'é riba mesa. Te ainda mi no a mira e plan alternativo, mi ta kere no hende na Kòrsou no a mir'é. Awor aki nos ta kasi djesun luna despues i e realidat ta promé ku mi yega na loke ku mi a tende ku e plan B ta kome i bebe, nos tin ku analisá e narativa ya di e historia, liña dje narativa despues di elekshon. A bende e pueblo, sigur e partidonan aki ku a gana òf ku e pueblo depositá su konfiansa den nan pa bai goberná awor aki, a bende e pueblo ku lo a renegoshá e koho òf kit'é for di mesa pa algu mihó. Pasobra supuestamente koho ta kolonial, ta un instrumento kolonial, un instrumento di opreshon, anto di mes e kondishonnan lo ta práktikamente muchu severo pa un saku di plaka. Bon, di ripiente narativa a bira IMF. Mi mes a keda hopi sorprendí, pasobra si nos ta papia di kolonialismo, no tin instituto na mundu mas neokolonial ku IMF i Banko Mundial. Esei ta un realidat. Por eso mi ta kere, si idea tabata pa trese IMF, mester a informá e pueblo votadó promé ku elekshon ku hepa mi alternativa ta kita e ko anto buta IMF. Bon, ora IMF a subi mesa, a mira ku di mes tur hende sa ku hopi pais, mi ta kere den Latino Amerika, paisnan terser mundo sigur, den Afrika, Asia, tin hopi mal eksperiencia òf no tin bon asina bon eksperiencia ku IMF. Anto revisa no ta un komishon di IMF nos ta aserká pa supervisá i kontrolá ehekushon di e palabrashonnan ku tin riba Hulanda, ku tin ku Hulanda riba mesa. Tur Korekto. otro El a kos. bin komo un un Sí. ente regiseur, komo un ente Exactamente. kontrolador. No Juist. pa, no ku IMF lo bai buta No, sen. precies. Korekto. Ke men di esei despues a present'é ku no, no preokupá, ta simplemente un komishon, tur otro kos ta keda status quo. Landspakket ta keda riba mesa, uitvoeringsagenda ta keda riba mesa, e sako di plaka ta keda bin di Hulanda. Ta simplemente IMF ta kontrolá i supervisá Ehekushon di e palabrashonnan ku Hulanda na logá di e órgano di Karibe pa Di e tres desaroyo. hendenan ayá. Eksaktamente, esei ta e koho, ya. E e koho ta tantu e nòmber di órgano, pero e lei tambe ta karga e mesun nòmber, ku ta e órgano di Karibe, Caribische Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, pa pa desaroyo i i i reforma, ya. Ora e karta di Hulanda a yega djabièrnè, señor Knops di no, esaki ta un pakete, e pakete ta enserá ku no por simplemente supstituí e órgano ei pa un otro instituto. Ta sea bo ta bai di akuerdo ku tur kos òf bo ta bai di akuerdo ku nada. Anto awor aki ta lógiko ku si bo no por biba ku esei, si señor Knops tambe bisa, e desishon ta na bo. Si bo no por biba ku esei, anto e rei, awor aki e panorama ta kambia. Bo no ta bai aserká IMF awor aki mas komo un komishon, pero bo ta bai aserká IMF komo e órgano ku tin ku fia bo sèn i di mes tambe ora e. E tambe ta bai buta su kondishonnan. E ta bai buta su kondishonnan, anto su kondishonnan por ta hopi mas severo ku loke tin riba mesa kaba. Plus interes? Di mes IMF no ta fia bo plaka kontra di 0% interes. Serka IMF sigur bo no ta bai haña regalo si bo kumpli ku kondishonnan. Anto e kondishonnan di IMF manera nos sa kaba, esei ta loke ku mi a bin ta trese dilanti. Eksperiensia ku pais manera Argentina, asina riku pero pa medio di mal maneho tòg haña ta aserká IMF. IMF no a yud'é sali den sinkuenta sesenta aña for di e praktikamente e debakle ke el a kai aden for di tempu di Perón. Brasil tambe mesun kos, Venezuela mi ta kere. Venezuela, si. Si, mi kere nos nos asina obvio, Surinam tambe nos por a mira ku IMF no ta no a yuda praktikamente mashá, Bolivia tambe mesun kos. I m'a bisa pasobra IMF tin un reseta. E reseta ei ta un reseta básiko. Si e reseta ei ta bin den forma nobo òf den forma bieu, e base di e reseta ta keda mesun kos. Esei ta loke ku nos ta yama un konsenso di Washington, Washington Consensus, ku ta enserá en prinsipio dies punto, di kua e puntonan mas kardinal ta nos tur sa ku IMF ta eksigí bo pa bo devaluá bo moneda pa asina bo ta mas konkurente riba merkado ku otro paisnan. Bo ta kere Dor di devaluá bo moneda, bo ta konkurente dor di mas pais ta hasi negoshi ku bo, enton esei nan ta spera ku bo ta haña mas entrada. Pero esei e resultado den práktika ku ta funesto. Realidat ta ku e resultado pa paisnan despues ku nan a aserká IMF ta es ku nan tabata tin inflashon, inflashon a subi mas tantu. Es ku nan tabata tin desempleo, e desempleo a subi mas tantu, anto al fin al kabo nan a kaba tambe ku un devaluashon di nan moneda ku tabata funesto pa nan ekonomia. Ta esei ta realidat, e kondishon ta tambe kòrta den aparato públiko, kisas peor ku loke un kor lo eksigí, anto e ora ei ora a mira ku en bèrdat mi persona i kisas otronan ta bisa no, IMF sigur lo no ta e Alternativa mihó pa ko a bisa no, nos tin un plan B. Awor e plan B ta enserá hungamentu den fondo di penshon. Penshon ta loke ámtenarnan i demas igual na ámtenarnan, ambtenaren en gelijkgestelden, manera LMA ta bisa ku ta e lei ku ta regla, laga nos bisa relashon entre e sirbidó públiko i gobièrnu. Ta bisa ku e fondo di penshon ei ta e ámtenar su loke ta traha pa ora e bai ku penshon e tin algu pa biba kuné te ora e laga e mundu aki. Bo tin e funga den e fondo di seguro kaminda si nos ta papia di seguro di penshon pa partikuliernan di mes tambe seguro di bida. Subi impuesto pa kobra ken den un Economia morto, mi no sa e pais aki economicamente ta morto. Y tambe un di e otro opcionnan ta fia sense ca IMF, manera mi a bisa, por un montante kisas di 2.5 biyon, of seca Rusia y seca China. Mas splica caba cu nun di tres no ta condicionnan, no ta alternativanan miyo cu loke cu tabata tin riba mesa. Un ta mas piyo ke otro. Nos por mira di experiencia con Venezuela mes ainda no por paga ni Rusia ni China e sèn cu de dos a fiele. Al fin al cabo Venezuela a ñeta drenta den un areglo cu tanto Rusia y cu China ke mester a duna nan parti di su reserva petrolero a cambio como pago of paga nan den forma di baril petrolero Of bisa nan, ok, mi ta duna boso akseso na materia prima nan manera oro, ya, bauxit, pues aluminio, koper i demas. Pues al fin al kabo bo ta ña bo ta bende bo pais literalmente i kisas tambe bende bo alma pa bo por paga bek es ku bo fia seka China, Rusia of hasta IMF. Ta esei ta realidat. Pues pa bin bek nun di e alternativanan ku tin riba mesa no ta mihó òf esunnan ku nan a presentá no ta mihó ku e loke ku tin riba mesa ainda ku Hulanda. Nunka minda na mundu bo no ta haña sèn fia kontra 0% di interes i sigur no aki posibilidat ku e por bira gratis. Esei ta realidat. Señor Van Hete, nos tin ku bo permiso kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel. I ora ku nos bini bèk, nos ta kontinuá ku mas di un kombersashon interesante, analisando kiko ta e posibilidat ku Kòrsou por sali afó despues ku nos a konosé e posishon radikal ku gobièrnu di Hulanda i atraves di señor Knops, independientemente di tur e desishon di Raad van State, tur e konsehonan, tur e advisnan ku a bini, tòg tin un karta basta fuerte I ku te n'e momentonan aki nos no sa si e tin realmente e valides ku nos tur ta pensa, basá riba e echo ku el a ser mandá pa dos parlamentario ku ainda no ta den un funshon gubernamental, pero kisas mi manera di mira kos ta ku el a ser mandá komo representantenan di e partido ku kual nan a sinta na mesa virtualmente ku señor Knops. Nos a kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lopdemet na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lopdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemet, Lopdemet ta yega serka bo. Awa ta e elemento mas puru i bentahoso ku tin, pero bo por hisa su benefisio mas tantu ainda ku Wonder Water, un mashin ku ta hasi awa alkalino, hisa su pH i purifik'é, generando un kantidat di bentaha. E ta mehora e proseso di digestion, yuda bo baha peso, duna bo mas energia, fortifiká bo sistema inmunológiko, salú di bo wesunan, bo kurason i bo kurpa en general. Bo mester ta sigur ku bo awa ta puru i saludabel, pero ademas bo por hisa su benefisio ku Wonder Water. Wonder Water, awa dushi i puro pa bo benefisio i di bo famia. Shanan nos ta bek ku mas di nos programa. No lubida ku nos ta yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku ta duna bo e posibilidat no solamente di despedí di bo ser kerí di un manera respetuoso, pero ademas di un manera safe, teniendo cuenta cu tur e protocolnan di Covid 19 y ademas dunando e facilidadnan pa bo regla bo asuntonan na tempo y pa bo keda cla den un momento asina doloroso y dificil manera ora cu nos tin cu despedi di un ser keri. No solamente p'e situacion cu nos ta pasando aden ta un situacion cu ta obliga nos pa ta bon prepara, pero tur dia di mundo nos mester Tin nos kosnan bon reglá paso kosnan por sosodé i ta ideal pa nos no kore kabei gai i tin nos kosnan bon reglá i ta p'esei Agencia Funeraria El Señorial ta duna bo servisio ku profesionalismo i rèspèt. Na nòmber tambe di Wonder Water. Wonder Water ta un mashin ku ta duna bo no solamente e opshon di kambia e pH di awa, hasi bo awa mas puru a traves di un proseso di purifikashon, pero e ta hasi e awa mas alkalino i por lo tanto e alkalinidat di awa ta traha ku bo metabolismo i ta hasi bo sistema inmune mas fuerte i e ta lucha mas fásilmente, mas fuertemente kontra di covid. E no nesesariamente e ta un remedi pa covid, nos no ta bisando esei, pero e ta un opshon si ku ta yuda bo metabolismo den un kambio masha positivo mes. Ademas, un di e kosnan ku nos ta rekomendá bo ta bahamentu di peso i e awa aki, e aparato aki ta yuda bo tambe baha peso. Ademas, bo ta kombin'el ku un programa masha interesante ku nos tin atraves di e retnan sosial. Tuma kontakto ku nos i nos ta duna bo tur informashon nesesario pa a base di un alimentashon saludabel bo por yuda tambe ku bahamentu di peso. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku ta traha semper ku un filosofia di trabou ku ta konfiabilidat. E resultado mester ta konfiabel paso einan e kadena di salú ta kuminsá, den e laboratorium. Einan e dòkter sa e estado di e pashènt, e pashènt ta sa presis kiko e tin i einan e por diseñá un tratamentu adekuá. Pero bo mester tin konfiabilidat a base di loke bo ta hañando i ta p'esei nos ta rekomendá bo Lab de Med. Ademas di esei, den e temporada di Covid aki, nos ta duna tur e servisio di tèst pa loke ta trata deskarte di Covid. Si bosnan ta mira, e flota di vehíkulo di Lab de Med ta rònt Kòrsou, pasobra nos ta duna bo servisio te den bo porta i kas komo parte di nos filosofia di trabou. Lab de Med, Laboratorio de Médicos i na nòmber di Bon Bini Supermarket. E kantidat di produktonan fresku, e variedat di mas grandi, e kalidat di nos produktonan, tur ta kosnan ku ta un motibu pa bo bishita nos. Pero bo sa dikon Bon Bini ta dushi? Pasobra Bon Bini su servisio ta úniko. Nos no ta bisa ku nos ta e supermarket mas grandi di Kòrsou, pero esun mas dushi sí. Esun kaminda bo ta kumpra ku ambiente di kas. Ku servisio di kas, fo'i momento ku bo a drenta bo a wòrdu tratá ku tur e protokòlnan di Covid 19 i te momento ku bo sa ku ta ser butá den e baul di bo outo. Ta un goso total ora bo ta kumpra na Bon Bini Supermarket pasobra Bon Bini ta bo kas! Bon Bini ta bo kas! Nos ta kontinuá ku nos invitado, señor Luigi Faneyte. Nos ta analisando e situashon di loke nos ta pasando na Kòrsou, un insertidumbre un tiki preokupante ku nos poblashon tin a base di tur loke a sirkulá, di tur e notisianan ku a sirkulá despues di e karta ku a bini for di Hulanda. Señor Faneyte, nos a tende ku señor Cooper den un okashon den kampaña, si mi no ta erá, El a bisa ku Kòrsou tin sufisiente tereno, ku Kòrsou tin sufisiente kon ta bisa garantia ku nos por duna pa haña sen i sali for di e problema aki sin niun riesgo. Señor Faney ta menciona por ehempel e mishimento cu fondo di pensioen, locual ta un un cuestion un tiki delicado. Pero si nos tin garantia como tereno, el a menciona gran parte di terenonan di Corsou cu nos por usa como un garantia pa haña cen. Con bo ta mira esey? Bon, mi ta kere ahorita bon pa e presenta e plan, anto kico ta balor di e terenonan. Pero ta esey tambe tabata un di intencionnan den coho. Práktikamente pa bo kuminsá balorá e propiedatnan di estado i pa bo wak kiko Kòrsou realmente tin na edifisio, na tereno, na demas propiedatnan pa loke ku ta trata esei. Pues no ta nada mashá diferente for di intenshon ku tabata tin kaba, un di e intenshonnan ku tabata tin kaba pa e pais mes kuminsá buska pa sa kiko ta balor di su diferente propiedatnan. Pero esei atrobe konkretamente no wòrdu menshoná asina leu ku mi a mira, ni nos nun no tin un sifra kiko realmente ta e balor di esei, ya. Loke si mi a tende ta un kuestion di 30 bion florin. 30 biyon florin den fondo di penshon, den fondo di seguro i na bankonan komersial, pero banko komersialnan asina leu kuminsá no ta di estado, ta privánan ta. Mi ta kere idea ta pa ekspropiá bankonan na Kòrsou aki, pasobra mi ta kere direkshon i sigur no ta dia ku e pais aki tin ku bai. Fondonan di seguro tambe ta privá, no ta di estado i manera mi a splika tambe asta e fondo di penshon APNA, ex APNA awor aki APC, e penshonnan ei ta di e hendenan ku ta bezig ta trahando nan penshon pa ora nan ba nan por disfrutá di dje. Pues esta si bo ta pretendé ku laga nos bisa fondo di penshon bo ta kere mester por fia bo plaka, pero tene kuenta por fia ora por paga bèk. Di manera mas splika kaba den e stado aktual ku gobièrnu di Kòrsou ta, e no ta den e stado ku a paga bèk. Señor Kòrsou. Faneyte no tin konfiansa den e palabranan di señor Cooper ora el a bisa ku e tin un plan B paso ami ta mira ora ku señor Cooper ta papia mi ta mira un gran trankilidat den su den su body language den su palabranan lokual ami ta bisa e mester tin algu si bo una karta baho la manga manera nan ta bisa. Señor Faneyte no tin konfiansa den esei? Wak, ami ta ekonomo. Ami ta hasi análisis a base di hechos. Sifra no ta gaña, ya. Ta esei. P'esei mi ta un economo tambe. I p'esei tambe tur loke ku mi a bin ta bisa práktikamente tur hende por verifiká tambe ku tabata sierto i a pasa. I komo ekónomo mi por bisa bo ku aventura di hunga den fondo di penshon práktikamente ta algu deskabeyá, pasobra bo ta trese ora e intrankilidat i insertidumbre bou di bo propio pueblo. E mesun kos tambe pa loke ta trata fondo di seguro, bankonan komersial no ta bai fia gobièrnu sèn, ma bisa esei dies diesun luna largu si esei tabata e kaso nan lo fia gobièrnu kaba. Nan no ta fia gobièrnu sèn pasobra banko sa ku gobièrnu no ta den estado pa paga bèk. Kòrsou ya kaba tin un debe di kuater milyard florin, anto Kòrsou no ta ni den estado pa paga e debe ei bèk. P'esei mi a bisa Kòrsou no ta ni den estado pa paga e shete shen miyon florin ku Hulanda fi'é bèk. Pues laga para ku Kòrsou ta den estado pa paga 2,5 milyard aserka si e fia esei serka ta for di fondo di penshon òf fondo di seguro òf serka banko komersial. Mi a bisa ei tipo di gritonan asina. Mi ta komprondé ku mester hasi polítika, mi ta komprondé ku mester hasi todo lo por todo pa no pèrdè kara ante e pueblo votadó pasobra a primintí algu ku no por kumpli kuné. E pueblo tambe poko poko ta bira konsiente di esei. Pues ami no ta di esei. Ami ta analista, mi ta ekónomo. Mi análisisnan ta base di hechos, a base di sifra, a base di realidat, a base di track record. Ya. P'esei ami no ta mira nada konkreto i p'esei te ainda tambe no hende no por a presentá nada konkreto pa loke ku ta trata un plan alternativo ku realmente ta mihó ku e koho ku tin riba papel. Patrimonio di pais Kòrsou. Señor Van Hete, tin un, tin un, un, un último pregunta. Pasobra tur loke nos ta desaroyá na e momentonan aki ta basá riba nos statut. Awor a surgi for di San Martin un notisia ku a tira bista durante di e fin di siman ku ta papia di un investigashon ku a bin konkluí ku no tin un karta di Nashonnan Uní ku ta Caminda no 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 tin un documento cu Hulanda ta decolonisa e islanan di Antia. Awo si esey ta asina tur loke a surgi despues un tin validez huridicamente papiando. Ki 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 influencia esey por tin den tur loke nos ta conversando awendia? Si, pa mi cuminsa cu e topico ey, laga mi djis termina awor e aspecto di patrimonio. Patrimonio di pais Corsou no ta conoci. P'esey ainda mi no tin nada concretamente mi por duna como colateral, collateral, den momento cu mi ta bay fia cen. Pa loke cu ta trata e aspecto di e a comprende e caso di Pro Pro Sualiga señor German ta referi ne cu nan ta bisa cu dor cu no tin un carta cu oficialmente of cu ta oficialisa e proceso di decolonisacion esey ta encera cu tur e islanan aki tin ta colonia anto rico Hulanda tin e deber di incondicionalmente duna islanan aki sèn of yuda nan. E proceso di decolonisacion despues di Segunda Guera Mundial tabata den e spiritu cu tur colonia of ex-colonia di e paisnan miembro di Union Europeo, di cua sigur seis, un club selecto, lo a bira independiente. Ya? Esey ta conta pa Gran Bretania, Francia, Spaña, Portugal, Hulanda, Dinamarca. Bon. Pero ki ta pasa? Na 1954 Trinidad a lubida tin un statuut. E statuut ei boluntariamente ex kolonianan a bai di akuerdo kuné. Anto ki ta pasa? Ku den e statuut ei a purba di duna e ex kolonianan tòg sierto grado di libertat, pero tòg purba di tene nan den reino. Pasobra e idea di e statuut tabata ta ku Hulanda no kier a pèrdè Indonesia. Pasobra Hulanda mira kaba ku Indonesia tabata e idea di terminá e proseso di dekolonisashon pa realmente bira independiente. Pero mirando ku Hulanda tabata gana asina tantu di Indonesia, Hulanda di ku Indonesia mi ta traha un statuut kaminda den e kuadro ei mi ta brinda bo sierto outoridat na libertat pa bo mes por hasi kosnan den bo kas, pero sin bo mester sali for di reino i bai kompletamente pa independensia. Al fin al kabo Indonesia skohe tòg pa independensia, Surnam tambe a skohe pa mesun kos. E seis islanan den Karibe awe ku nos konosé te ainda nan si a keda den Reino Hulandes. Tres a forma parti awor integralmente di Hulanda i tres otronan a skohe pa un. posishon òf un status outónomo den Reino. Awor, na e momento ku nan a bai di akuerdo ku esei, pa tur e kambio den e struktura den e Reino bou di e Konstitushon di Reino ku ta Statut, nan mes no a skohe al fin al kabo pa terminá e proseso di dekolonisashon den forma di independensia. Ora nan a haña e oportunidat ei mes, nan no a hasi eskoho, nan a skohe pa keda den Reino. Aruba, Aruba na 1986, ora el a bira outónomo den Reino, e e afspraak tabata ta ku despues di dies aña, 1996, lo el a bira independiente. Ora 1996 a yega, Aruba mes di ku Hulanda, bo sa kiko? No, mi no ta skohe independensia, pues mi no ta skohe pa terminá e proseso di dekolonisashon bou di e spiritu ei di sesenta aña pasá, mi ta skohe pa keda den Reino. Pues, anto ri Nashonnan Uní ta bisa bo, bo mes a skohe ora ei pa un relashon den Reino, pues esei ta enserá ku bo mes e ora ei a skohe pa no terminá e proseso di dekolonisashon den forma di un independensia, pero bo a skohe pa keda den e status ku boluntariamente bo a bai di akuerdo kuné. Anto ri p'esei pa tantu Hulanda i Nashonnan Uní ri aspekto di dekolonisashon, trayekto di dekolonisashon praktikamente ta terminá e ora ei. Ku e proseso ei. Sí, ku ta terminá e proseso ei. Úniko kos ku ta resta awor aki, esei ta loke mi a bin ta bisa, si bo no ke ta den Reino Hulandes, ta independiente bo mester ta. Esei, esei ta tur kos. Señor Van Heide, nos a agotá e tempu i mi ta apresiá bo bishita ku un eksplikashon, un análisis di loke nos ta den. Nos ta sigui ke tu bai kombersando ku tur e stakeholdersnan ku por duna nos mas informashon pasobra sigur ta reina. I mi ta kere ku e echo ku ainda e situashon di transishon di gobièrnu no a kristalisá ta pone mas tantu duda riba kada un di nos siudadanonan. Nos ta apresiá señor Luis Van Heite su bisita i nos ta apresiá boso sintonia den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Felis anochi.